Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусалба вежарий, йижарий. Вай хӀонехь цхьа чӀогӀа дӀасакхуьйсуш цхьа видеоролик ю, юха цунах даьхна суьрташ ду, къематде хӀуттуш ду вайна, хьаьжцӀан неӀарш хьаелла бохуш. И цхьа хӀума ду, кхана тӀаьххьара де ду бохуш, юха цхьа хӀумаш ю дӀасакхуьйсуш. Бала бесна дуьнен чу дӀаойбур бац, къематде хӀоьтта хӀуттуш ду вайна бохуш, юха кхин цхьа хӀумаш ю кхуьйсуш. И видеороликаш яьхна болу и зударша, шаьш хӀун дуьйцу ца хаьа, шаьш хӀун доьгӀу ца хаьа. Цхьа жехӀил пегӀарш шайн дагахь-м. Шаьш цхьа боккхачу дикачу балхе кхаьчча моьттуш лелаш бара уьш, оцу хьаьжцӀа чу боьлхучарна неӀарш хьаелча. И неӀарш хьайоьлхуш, дӀачӀогӀуш ю оцу хьаьжцӀан. Хьайоьллуш ю уьш, дӀачӀогӀуш ю уьш, даимана уборкашна нах боьлху оцу чу. Цхьацца хийра хьаша веача, паччахь веача, паччахьан накъостий баьхкича хьайоьлхуш, нах чу бохуьйтуш. Иштта чоь ю и КаӀба. Цундела и зударий эцна нисбеллера аьлла, хьаелла яц и неӀарш. Цхьа шаьш цхьа схьаеллуш, дӀакъевлина, цхьа кинош чохь санна, цхьа мах хӀоьттина, цхьа знак хӀоьттина, уьш дӀа хӀумаш, неӀарш хьаеллуш, юмаш дац цигахь. И шайна ца хууг ца дуьйцуш, Ӏад ахьара, гӀуллакх доцург ца дийца дахьара, дика хир дара. Къематден билгалонаш Делан Элчано йийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу YouTube чохь дӀасахьовсийша къематден билгалонаш. Признаки судного дня. Вот эццахь гучуйийр ю шуна уьш, ерриш. ХьаьжцӀан неӀарш хьаелла, къематден билгало хӀоьттина, цхьаьна жоп делла, неӀарш дӀаелла. Ма хила эццул жехӀил. НеӀарш хьайоьллуш дӀачӀогӀуш ду. Денна чохь уборкаш еш, цхьа нах чу а бохуш, цхьа нах ара а бовлуш. ТӀебаьхкина цхьацца хьеший чу а бохуьйтуш. Хьаеллина йош ю и неӀарш ду, дӀачӀаьхна а ю уьш ду. Цхьанне, цхьа веанера аьлла, шаьш еллуш яц и неӀарш. ТӀаккха кхана тӀаьххьара де ду бохуш, цхьа СМС ю дӀакхуьйсуш. ХӀунда ду эццул адам жехӀил, хӀа? Цхьа жимма шайн дин Ӏамадайша, цхьа жимма книгаш ешайша, цхьа жимма цхьацца Ӏеламнехан лекцешка ладогӀайша. Ма хилайша эццул жехӀил. Шаьш хьанна Ӏибадат деш ду хьовса, шайн дин Ӏамадайша. И видеороликаш ма яха, юмаш дӀаса ма кхийса, стеннах теша ма теша. Эцу хӀуманах вай тешаш хилча, вайн стенна муьлххачу наха, муьлххачу тобано галдогӀур ма ду вай. Вай, цхьа жимма сино. Цхьа эрна дош долу хӀумаш, тӀаккха кинош, сериалаш, камалара Ӏадбитий ду, цхьа жимма шайн лекцешка ладогӀайша, Ӏилманашка ладогӀайша. Жимма пайда хир бу шуна. АллахӀ Дала баккъала шех тешачарах дойла вай. АллахӀ Дала хӀара дин довзар Ӏамал лойла вайн. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман юридиллаху бихи хайран юфаккъихӀу фиддин». АллахӀ Дала шен цхьана лайна дика боху балийча, и дин Ӏамадойту цунна, Дала и динех кхетам хьало цунна боху. Цундела Дала шайна дика боху бинча хилла ахь, хаза шайн дин Ӏамаде, шайн элчан сират Ӏамае, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш Деле муха деза, деза а хьовса, хьаьнга деха, тӀаккха мегар ду, дац а хьовса, шайн мегар дерг, доцург хӀун ду хьовса. Цхьа жимма шайн дин Ӏамаде. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.